Emiruka eteganisiibwe ekigwererezi eki harimu Bwanda, Kyaruyenje, Kabingo hamwe n'ogwa Buhunga omu gomborora ya Buhunga omu disiturikiti ya Rukungiri. Tutiirwe orubaare oru ntakareebaga omu myaka nka 14. Twahwaho twacwekyerera. Hatiiya tihakiine eki turaata aha mahega. Nintetema naasi emyaka 74. Tihakiine eki turariisa abaana. Mutuyambe nk'aba gavumenti. Tutiire bwa muhogo bwayendaguruka, eminyoma y'omutumba yayendaguruka, emisiri emikamba yoona eragarukire yahwaho n'obwo kuba ogw'omukamba gw'okuhinga nagwo titugwine. Nooreba biri ebiro twinemu ebizibu bya fiizi, abaana titwine ky'okubariisa, twine abaijukuru abatakweyamba, abatakumanya kuhinga, abatakumanya kugira abu tukuriisa emikono yaitu. Omushaija wangye atuura ahansi emyaka 6. Nyine abaijukuru 3 nyowe ndikubareeberera. Mbwenu hati mbaire nyihe akatookye omu rutookye mbaheera fiizi n'ebitabo. Ata ebyo bihweireho. Already hati twatandikire kuhandiika amaka ago agakwatsirweho kugira ngu reero tukompilinge lists ezo tuzitware aha district na district egire ahu yazitwara reero obundi bakagira obuyambi obu baheereza abantu ba Buhunga kwonka ekintu kiri kubi. Gashakwa Dan Basibye.